Halleluiah. Amen. Na sia zihziah mahmah ngei. Phamawh kei a vaipi le. Khatvei pawlpi khawng meeting kik nuam lel. Ok, lungdam ei, lungdam ei. Hai leh, Topa kammal Lai Siangtho mun khat sim ni. Mate a lian 16, a neu 26na. Mate a lian 16, a neu 26na. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suklawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? Khatvei hong sim lai ning. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suklawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? I simkhiat Pasian kammal tuzan a dingin Topa Kha Siangtho in a thakin a sathau hong nilhsak ta hen. Amen. Tuni takin ah, leitung khempeuh sangah a manpha zaw a cih bang hi mawk hiam cih tua gen nuam ing. I nuntakna pen nam nih kigawm in ah a kinungta hi in ah, bang le bang hiam cih leh a body le a engine. Mihing nuntakna khat pen nam nih a kigawm ciangin ah nuntakna a kinei hi in ah, a body le a engine om hi. Piancil a lian 2 a neu 7na ah Topa Pasian in tungman la a ci. Tua tungman pen mi in a bawl hi ci in ah, Pasian in ah tungman la in ah mi in bawl in ah, a yang nuntakna nei nai lo hi. Tua tungman in ah mit nei hi. Tua tungman in ah bil nei hi. Tua tungman in ah kam nei hi. Tua tungman in nak nei a, khut le khe nei napi in nungta nai lo a, tua a nungta nai lo tungman pen body, i body kici. Tua ciangin ah Pasian in tua a nungta nai lo tungman pen hu a mok ciangin hong nungta a, tua tungman pen hong gamtangin, tua tungman pen hong pauin, tua tungman in ah hu hong dikin, tua tungman pen hong pai thei a, tua a pai theisak, a pau theisak, a nungtasak pen hu hi in ah, tua manah i tel dingah i nuntakna pen tungman le a sunga Pasian hong piak hu a kigawm khop ciangin mihing kici hi. A tom penpen in gen leng i theih dingin ah mihing pen bang tawh kibang hiam cih leh zu tawh kibang hi. Zu i cih pen tang le silngo a kigawm ciang zu piang hi. Ahi zongin a silngo tha a bei ciangin a tang pen tang kici nawn loin taiteh kici hi. Tua mah bangin mihing nuntakna zong tungman le hih lai-ah Pasian hong piak hu a kigawm ciangin mihing kici a, tua hu pen a paikhiat khit ciangin hih pen mi kici nawn lo in ah tungman kici hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua manin ah hih lai-ah i body Pasian bawl tungman pen bangzah dongah Pasian pen lettam a siam hiam cih leh, vantungah zong lettam a siam, leitung hong tunte zong lettam a siam. Pasian pen bangzah dongah lettam a siam hiam cih leh, hih i body a bawl bekbek pen bangzah dongah a manpha in bawl thei hiam cih leh, aw, lai-ah ka et leh tu laitak pen i body a manphat zia leitung siavuante in ah, a sum tawh na na ciamteh sitset in ah bangzah dongah manpha ci mawk hiam cih leh, i kal pen I kal khat bekbek pen tu laitakin ah dollar tawh zuak hi lian leng, i kal khat pen dollar 262,000 man ci mawk ahi ve. Mihing in kal nih nei hi ve. I kal khat bekbek pen dollar 262,000 ci leng, i kal tegel kigawm leh dollar 500,000 val man. Burma sum in bangzah tung tam maw? Teng 10,000 mahmah a tung ahi ve. Ka ngaih zutzut ciangin nidanga pen mi a guihawkte khong ken lamdang sa lo, a lungkham lua hi lel lo dia. Mi tui a tuakte khong ken lamdang sa lo, puaklah van nei hi lel lo dia. Ahih kei leh zawng lua hi lo dia. Ahih kei leh nungakte ngai lo hi lel lo dia. Cih dana ka ngaihsut leh tuna bel guihawk theih dingin tuat nawn lo. Tui tunga tuah theih dinga tuat nawn lo. Bang hang hiam cih leh kuamah in hong ngaih loh lai-in, kuamah in ah kei hong deih loh lai-in, ka tungah ngun le kham a om loh lai-in ah zong dollar 500,000 man Topa'n hong koihsak phitphet ahi ve. Halleluiah. Amen. Mihau mahmahte hi mawk ei ve. Mi liannate hi mawk ei ve. Bangmah na neih loh lai-a hih lai-a maw, thumthum nai kei o, tautau nai kei o. Na pumtung kisil lecin Pasian in dollar 262,000 man tang nih hong pia hi zen ahi. A tua tawh vakvak hi ve tawh. Mihau khat a vakvak hi ve teh. Amen. Mihau khat hih lai-a a dingding ahi ve leh, a tungah ngun le kham om kei ci kei o. Hau cih taka a hau. Dollar 500,000 man a sungah Topa'n phum phitphet. I Zogama gul lumual tawh kibang hi ve aw. Nai tu cianga mi mawkmawk na zak uh leh a sungah van manpha dim phitphet. I kal bekbek pen tua zah man ci. A nihna ah i lungtang pen dollar 119,000 tu laitak online ah kizuak thei ahi. Tu no thei ding hi uh teh. Na accident, na sih ciangin ah na lungtang ahi a, na van khat peuhpeuh na lu nuam hiam ci-in ah letmat kithu thei. Tua ahih manin ah tua a site in lungtang khat pen a sa thu in ah mihing khat kiangah kilaih thei hi. Ahih kei leh kizuak thei hi. Tua ahih manin i lungtang pen tu laitakin ah dollar 119,000 hi a, i sin pen dollar 157,000 hi a, i guhngek tui a kici, i guhngek sunga a om guhngek tui pen, mihing khat i guhngek tui khempeuh pen tu laitakin ah dollar million 23 in ah kiciamteh ahi. Tua ahih manin nute naute, i tel ding ah, tuni a maw, mi khoih puan hoih nei lo, ngun le kham tawh kizem zo lo, na naitha pen pek 10, pek 9, 12 khawng na kivei diaidiai laitak nangawnin, Pasian bawl na body pen bangzah dongah manpha hiam cih leh, dollar 157,000 hih lai-ah kikhai. Amen na ci ve uh a. Zawzen uh teh na hauh la mu thei lo. Thumthum tautau. Kah nui heihai ngen. Bangmah na theih loh laitak a hih lai-ah Pasian in dollar 157,000 man khai. A nihna ah dollar 262,000 man hih lai-ah koih. A thumna ah na tuak pen dollar 110,000 mah man, na sin pen 157, na lungtang pen 119. Tua zah dongah a manpha body pen Jesu Khrist in ah midang, na dang tawh kibang lo in ah hong bawl mi manphate hi a. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua thei lecin nungak khat i ngaih loh maimai tawh guihawk lo ding na hi ve. Nang bangmah man lo kisa guihawk kikhai sawm den kei. Khau zong a vakvak. Nungak khat in hong ngaih loh lai-ah zong nang mi manphapi hi ve ci. Amen. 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 Sum le pai na hauh mahmah laitakin ah zong a manpha lua. Ngun le kham tawh na kizep zawh loh laitakin ah zong a manpha lua na hih manin, na tel ding ah tuni Pasian bawlsa body pen manpha mahmah hi cih pen i tel masak thu hi ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin kei bang pen ka tungah ngun le kham a kizep loh hang kei bel manpha kisa mahmah ka hi. Amen. Manpha kisa lua ka hih ciangin kei le kei thupi kisa ngiat. Kuaman thupi hong sak loh lai-ah kei thupi kisa lel. Bang hang? Pasian khutma hi ven. Amen. Piling hau ing a ci lo, Topa khutma ahih ciangah manpha kisa. Amen. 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 Tua ahih ciangah kei pen a mawkmawk ne nuam lo, a mawkmawk a pai nuam lo, a mawkmawk a hun bei nuam lo. Bang hang? Mi manphate ahih ciangah manpha taka i nuntakna zang ding. Amen. Khatna i tel ding. Ei pen manpha mahmah. Tua pen a manpha mahmah pen leitung khempeuh sangah a manpha zaw pen hi nai loin, tua bekbek zong pen i body hi photphot ei. I body pen tua zah a manpha. A nihna ah tua i Lai Siangtho simna, leitung khempeuh sangah a manpha zaw a cih leuleu pen bang hiam cih leh na body hi lo, na sin hi lo, na lungtang hi lo, na tuapte hi lo, na kalte hi lo, tua teng pen a body. A yang Lai Siangtho sungah leitung khempeuh sangah manpha zaw a cih pen i body hi loin, tua Pasian i hong piak hu, ahih kei leh i kha a kici pen leitung sang manpha zaw in, tua pen i sungah om gige lai mawk hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua pen mihing khat pen bangzah dongah manpha hiam? Zeisun manpha sa mahmah mawk ahi. Amen. Tuni bang pen tentan ka na piak uh ciangah mi tam het lo in ah, 20 ding khawng tu leng in, a mi et leng pen tam lo ahih ciang thangah huai lo tawh kibang. Ahi hang mi khat i manphatna tawh tuat leng pen tua teng i manphatna pen kituat zo lo leuleu. Amen. Mi pawlkhat ten a crusade khawng i bawlbawl hanga khat le nih val hi suak zo kei e, a dang teng a ngei a ngei, bawl tak kei, bei tak kei peuh ci mawkmawk. Zeisun manpha sa luai cianga ha laka dawi veipa a kikhel nadinga vok 2000 a sih pen poisa lo mawk ahi. Mi khat le vok 2000 pen Zeisun teh thei nai lo. Tua hi ciangah i tel dingah crusade khat i bawlte 1000, 2000 bei ding pen ei khalau den. A yang Zeisun pen vok 2000 sangah khat manpha sa zaw ahi. Amen. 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 Nang dollar 1000, 2000 sang Zeisun kha khat manpha sa zaw. Amen. Tua pen manpha sa. Tua sangin hih lai-ah Mate a lian 16, 26na sungah vok 2000 bek hi loin leitung khempeuh sangin kha khat manpha zaw hi, Zeisun ci lai mawk hi. Tua ahih manin ah tuzan a ka gen nop pen bang hiam cih leh, hih lai-ah na body pen, tua na kalte, na sin, na lungte pen a kisia thei, a muat thei, ahih kei leh a kisia ding leitung van hi in ah, a sunga pen na kha pen kisia thei lo, si thei lo, mang thei lo. Ahih manin hih na pumpi a sih ciangin na kha pen koi lai-ah pai ding hiam cih tuzan ah tua thu a gen nuam ka hi. Bang pawlpi na hiam hi lo ahi. A lam pawlpi maw, a lam lo pawlpi, tua hi lo tuzan ah ka gen thu. Amen. Hih lai-ah na pumpi pen muat lam manawh hi ci ahi ve. Korintu nihna a lian 5 a neu 1na, hih pen lei pumpi, lawkate. Mi pawlkhat ten a inn mai khawngah lawkate, leibuk, ka zinte mu kawikawi hi ngei. Zong kammal hoihsa peuhmah hi. A yang Lai Siangtho ah leibuk a cih pen building hi lo ahi. Building hi lo. I innte hi lo. Lai Siangtho ah leibuk a cih lawkate pen hi ahi ve. Hi. Dena i gen na kal na tuam na sin na lungteng ahi ve. Tua pen lawkate hi. A sungah kha khat teng e. Tua na lawkate, hih lai-ah na leibuk pen Paul in ah a ni a ni in muat lam manawh hi ci mawk ahi. Mi pawlkhat ten US tung masa sa thau ci mawk, muat lam manawh hi. Amah misite a muat ding ciah khangkhang ahi fi. A lamdang hi lo. A tua nang thei lo, kiphasak kinaisa pai peuh bang. Na gilgol khawng peuh kisak thei pi mawkmawk, muat lam manawh. Lamdang ka sak pen mihing pen i muat dihte kikhang e maw. Kikhang inah khatvei ka khuabihte uh tui kia in ni thum khit ciangah laitui ko khualei pana a gamlai lei pana a kia pen laitui lei a kiman pan. Ka mat phet uh a bangmah ci nai lo. A nisa lakah ka koihkhiat uh teh khang hanan, khang hanan, khang hanan ke. A mai bang pen a mel kithei nawn lo bembeu pau ke. Ka laisai mi hizah a gol thei maw a ci ngiat. Hankuang bangah ta lo. Bang hang hiam cileh muat lam man uh ei ciangah khang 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 dingin a sawnate puak kham dingin muat ding tua pen i maban hi zen ei. Tuna zong online a en leu cin zumkhum sikhum neite na lo thang kang tawh tan paya tawh tua teng diah dingin ne leu cin dam ding ci dingin ne leu cin dam dingin a hang a sawnate si ding. Tua bel i maban. A biakna sungah zong hong kikhawm leu cin i pana Jesu min tawh dam zo, Jesu min tawh dam zo kici dingin no zong dam zo ci toto dingin dam toto ding a tawpnate si ding. Tua pen ti cin taya. Tua i ciangah na tel dingah a US paite khong a mawk limci thi lo. Hi nuan nidang lai-a gawm ngel i ven tun thaute ei a lamdang hi lo a ni a ni a muat lam man aw. Tua pen damdam a pom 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 dingin a tawpna ciangah si dingin muat ding. Tua pen lawkahte hih ka leibuk pen kisia ding hi. Topa nong telsak ta hen. Amen. A kisia thei leibuk kai ve ute naute. Hih lai-ah maw a hak a kap a paupau hih lai-ah a tangtang khut le khe pen leibuk hi. A sungah hu a om lai mana a kihing hi bek ve aw. Job a lian 27 a neu 3na ah Pasian hong piak hu ka dik laiteng mihing hi bek ing ci ve. Si khit leng maw, tua hu pai khia khit leng maw, tan a khai kinuh pheuphau hang misi maw. Bangzah taka na zi na pasal in hong ngaih mahmah hang si khit lecin hong kawi ngam kuamah om nawn lopi. Nu e, kawi aw hong cih kei sam hang. Tua zah taka kingai kei na ute no kigel khan khat ang giak bo ci leh a let khan kuam dia. Bawi aw a ciang ut keng e. Lau hi ta. A nuntak lai-ah kawi kei, tawp kei, nam kei, a yang a si khit teh khan khat a giak ngam nawn lo. Bang hang lau, bang hang lau? Hu om nawn lo, kha om nawn lo. Lawkate kisia, leibuk kisia. Tua na leibuk a kisiat ciangin na kha koi lai-ah pai ding hiam? Tu zanin tua dotna dawng ding hiam? Amen. Amen. Ken no pawlpi teng thei lo, ken no pawlpi teng tu zan a lunglut lo. A ut le D Z hi hen la, a ut le ZD hi hen la, a ut le CC masa hen la, tua ABC te hi ci koih phot. Hih ka leibuk kisia leh, hih lai-ah leibuk pen muat lam manawh ahih teh kisia leh ka kha koi lai-ah pai ding hiam cih pen tu zan a gen nuam ka hi. Bang hangah tua gen nuam ka hiam cih leh, pawlpi sungah om khempeuh pen sih khamuanna nei lo ahi. Tua mana hong gen ka hi. Pawlpi sungah om khempeuh in ah sih khamuanna nei lo. Hong gen ning. Biakna mi khawng ki-om in, Pasian mi khawng ki-om e. Kei bang hih lai-ah dena a bis hong tumpa hiah sanggampa, Tahan ka neu lai-ah amau Tahan ah om ahih ciangah hong tel mahmah ding. Kei neu lai amau ni. Ka neu lai pekpek a om ahih ciangah hong tel mahmah ding. Hih lai-ah na mai ua dingpa pen maw, bangzah dongah biakna mi hiam cih leh, Tahan Tuiphum biakinn ah Sia Thawng No tawh kum 10 a om hi ngei. Ka omna pen biakinn huang. Kikhop khempeuh ko kiang. Ni khat a thum vei kikhop. Zingsang Sunday school hong kikhawm hun, ni sun hun hong kikhawm, nitak hun hong kikhawm. Sani ni hong kikhawm, ni thum ni hong kikhawm. Kikhop khempeuhte ko kiang hong pai. Tua hi ciangah kikhawm ta kei in lum in puan kikhuh ta leng zong, Sia Thawng no kikhawm zo lo cin, songbok khat ka khan hong koih lai uh ei cia zak lo ta maw. Pasian thu thei lam hong phin kei uh. Kum 10 kikhawm ta kei leng ka na zak hi. Pasian thu nak thei lo mahmah, nak tel lo mahmah. A sawtna ciangah Sia Thawng No in lang nak pattah lo zel, hi lel maw kai ciangah thu ngensak. Tua amah la sermon a piak ciangah limlang mai-ah kisinsin ahih ciangah en zong amah paikhiat ciangah kisin lel in ah sermon zong pia thei, i lot ngah bang hon khat om ci leu ni. A pia thei bek hi lo, a lot a lot ngah hi. Tua ahih ciangah tan 7 ka phak lai khawngah pen kei Tahan Tuiphum khangno teek lak khawng sermon pia ngam mawk ka hi. Lau se lo, sermon pia ziau. Thu zong pen ka hih tan phak lai-a a na ngen thei ta. Lawmpan hong lim pan ta luai ciangah hih tan phak lai-a ngen ciauciau ka hih ciangah lawmpan a milak khawng hong forward nuam in upa kikhopna khawngah thu ngen aw ci ziau nong in. Ei la lau lo lele cia ding tawin ngen ciauciau in. Minu zawze naupang nono thu ngen thei ci hong pakta in 200 ci mah 500 ci hong pia in ah lungdam kisai kholkhol le lawmpan inn tunte kauh zel. Tapidaw nuntakna pen ka neu a kipan hong kisep. Ahi hang bangzah taka tapidaw nuntakna hong kisep hang ka sungah pianthakna na om lo hi. Kei bangbang mi tam mahmah ding cih tel hi. La sa thei ing ei, thu gen thei ing ei, lau se keng ei. Ahi hang kikhelna la nei lo, pianthakna kician la nei lo. Ahi hang biakna sungah khang toto, khang toto in ahi mahmah dan ahi hang hi lo. Tua dan tampi tak om hiam ei uh. Kikhelna cih bang ka sungah om mahmah lo. Kitelcianna cih bang om lo. Si leng ko pai ding cih ka ngaihsut simah ka dip ko den. Ahi hang a tua lo tapidaw lai khempeuh bel zo. Tuzan a kong dot nop tua bek hi. Ken tua no gai ganate ken sihuan sa lo. Amen. Ken tuate phamawh sa lo, thupi sa lo. Na sih tek tua sih khamuanna na nei hia? Biakna sunga om khempeuh in sih khamuanna nei lo taktak ahihna pen kuan hong lak zen hiam cih leh John Wesley in gen ahi. John Wesley in bang gen hiam cih leh missionary pai amah. Missionary pai in piangthak lopi a na paipai dan ahi. Missionary pai khempeuh zong amah khan a om lo dan. Piangthak lopi a missionary pai. John Wesley ahi aw. Methodist a phuankhia pa. Tua leh a missionary paina pana a ciah leh tuipi tungah gunkuang tawh a pai uh leh huih hong nung ci. Huih a nun ciangah a gunkuang pen tawh kipuk dingah kilip ziahziah. A kilip ziahziah ciangah a sunga a tuanpih nupi pawlkhat pen awlmawh vet loin la san khut pen ziahziah ci. A John Wesley pen lau lua ling delhdel. Tua leh John Wesley in bang gen hiam cih leh a nupite kiangah, kei missionary paipa lau lua ling delhdel. Bang hangah no nupi hai teng khut benga lamlam kapkap nuinui mawk na hi uh hiam a cih leh a nupi teng in bang ci hiam cih leh tuipi tungah ka si uh a ko vanlai ah ka si zong uh a sih khamuanna nei lo kai ciang uh a ko phamawh sa lo cin khut bengin awng ziahziah. Tua ciangah Wesley pen a sungah pen thakhat thu ah hong kilo lian in, aw, kei missionary paipa pen sih ding khamuang nai lo kai mawk pen ci pen kitel sang ci maw. A pianthak loh lam kitel sang. Amen. Missionary pana a ciah ciangah a pianthak loh lam kitel sang maw. Ute naute tuzanin maw, missionary na pai ngei hiam hi kei ve aw. Na lam ngei hiam zong hi kei ve. Kamtuam na pau thei hiam zong hi kei ve. Tui na kiphum ngei hiam zong hi kei ve. Si leng Koi lai-ah pai ding ka hiam? Sih khamuanna ka nei hiam? Amen. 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 Paul i sih khamuanna neih dan. Sawltak a lian 14, 19 le 20na ah Paul le Barnabas pen Lystra khua ah kibawlsia in, suang tawh kidengdeng, kidengdeng in, khua a phawk nawn loh ciangin si ta ei ci-in a luang kai phei in khuanawl ah pai. A pai khit takteh a pai teng ciah. A ciah khit teh a Khristian pawlkhat in a sih leh zong va vui bek ni e ci-a a va et uh leh Paul damdam hang kiziazia in, na si loin kiziazia in, thotho in ah, a thawh khit teh tua a dengte khuasung mah ah gupna thugen ding hong pai teitei ci. Tua leh a Khristian pen, Paul aw, pai nawn ken, hong deng lum taktak un teh a cih leh, kei tuate khempeuh a kigingsa hi lel ing, poi kei ci. Tua sih khamuanna khong ken thupi sa ing ei. Amen. Amen. Ngaihsun mo, ngaihsun mo. US leitang a na ten hang, hih US in tabawa dal zo lo ahi. Nunga Florida State a huihpi nungte, tuihual khangte a dal zo hia, gam thupite? Hih lai-a na vuk kiate a dal zo hia? A dal zo kei ve leh. Ko bang Chicago ah vuk kiatna hanga zan khat tan beh. Vanleng nangawn leng thei lo. Mawtawte tai thei lo. Hih tabawa a kidal thei lo pen vuk a kia, huihpi a nunga, tuihual a khang zongin, na khempeuh hong tunga, thu khat peuhpeuh ka tungah a piang zongin, kei pen a baihsa hi ing ci-a Paul banga sih khamuanna i neih pen a thupi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua sih khamuanna neite maw, lam leng zong khum ngaungau e. Amen. Tua sih khamuanna i neih khitte maw, piakhia leng zong man nei ngaungau e. Tua sih khamuanna i neih khitte zong maw, pawlpi sungah kihel leng zong maw, thupi zungzung e. Ai ang, Sia Thang Khan Thawn pau ah hawm khiukheu a din bel baih lo ai. Ahi mahmah dan khat a ding pheuphau in ai ang i sungah hawm khiukheu. La khong sa baubau in ai ang hawm khiukheu. I nuih hang maw, ute naute, nang le nang kikhem thei lo hi uh ci. Pasian zong khem thei lo hi uh ci. Tun na sungah kilo lo lian ding ahi ve. Ki-im im nawn kei o, tuzan pen a kipholak ni hi ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Ki-im nawn kei o. Nang a ding nidang khat dang hong suak nawn ken ci. Topa hi mah ei na cih leh tuzan kipholak lel o. Amen. Kisungkhia lel ding hi hang ei, ute naute. A nihna ah, i zatsan, Kawlgam a hong pai zatsan zong pen, a university kah lai-a pen, Pasian om lo hi a cih a lawmpa Jacob i tawh kum 4 sung kithuah ahih ciangin zatsan in zong Pasian om lo hi ci man ci mawk. Pasian om lo hi cin a lawm Jacob i tawh kipawlkhawm a Pasian om lo ci-a um. Tua leh ni khat ni ciangin zatsan khualzin in Selfie a kicihna hotel khatah giak in ah, a giah leh amah kia room khatah a lut leh, zingsang khuavak kuanteh a pam room sungah mi khat a si dinga awng ziahziah in, lau lua, lau lua ci-a a kap ziahziah khat za ci. A lungnuam thei vet lo. A va pai ding la khua za, kong la kikhak. Zingsang khuavak ciang, tuzanah a lau lua a cici kua hiam ci-a a room hong phei in a va et leh, Pasian om lo hi a cihpih a lawm Jacob i na hi mawk ci. Na si ci mawk. A sih ciangah lau cihtaka lau a si pen a tel lianteh, Jacob i a sih lianteh, zatsan in ah, aw, Pasian om lo hi ka cih uh pen a khial hi mawk ung ei ci. Aman tua pana Pasian hong sang kik ci. Mihing pen maw, i nuntak lai-in ah ahi dan khatah i om hang, i sih taktak teh sih khamuanna a nei le a nei lo kithei hi. A mitha a kithei om hi, a kampau a kithei om hi, a laitah dan a a kithei om mawk hi lam. Ko kiangah a si ka tuah kha khat lo. Gen le online ah zong tam veipi gen. Papi kum 50 a vang khat. Zato pana a tette si tong cia a si dinga. Hih lai-ah kisial, zatui tha bei le a si lian ding. Khuazang ah kitutpih phenpha. Nitak nai 3 ciangah hong si lian. A si ciangah kei a nupi teng kap. Kah citak a kap. Amah i khualam dan pen a inn nuai pang leng to in thau khat pudung sang lo. Hong lop ciangah thau ngaih lua hiam thei lo. A misipa phawng. Phawng in lawm pang hak leklak in. Tua thau ging bang a hiam ci maw. A cih ciangah a gei a misi teng, a gei a a kap teng pen. A bia leklak kang thei vat lo ahih ciangah cih nading thei lo. Nupite nang si a kilawn ahi ve le. A cih leh tua misipa in ah ka dangtak lua ci. Tuihaipi khat kipia. Lamdang ka mit a ka muh hi ei. Tuihaipi khat. A vek a dawn ka. Tua khit teh minute 5 bekbek a nuntak kik pen bang gen hiam cih leh, hai taktak ing ei ci ci. Aw, kei hai lua ing. Kei hai taktak ing. Tua bekbek minute 5 sung ding gen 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 in. Tua le nupite in a behpa sam in ah, hopih sin aw a cih leh a behpa hong pai in. Bang hiam na haina gen in, na u na nau vai maw, na beh na phung thu maw, na biakna thu hiam a cih leh, bangmah gen thei lo in, kei hai taktak ing ei ci cin a tawpna teng si. A sih khit teh kivui. Tua a kivui khit teh kal khat ciangah ken naupang kem bawl. Naupang kem ka na bawl leh, naupangte tawh bang Kha Siangtho in lawng ahih ciangah kikhukkhuk kikhukkhuk in ah, kapkap in ah khawl thei lo ahih ciangah ken zong ka matman in hih dan a thu gen. Ka gen leh numei no tan nih a kah khat pen a mitsi sang thotho in, hiah pulpit ah hong kah in ka mai hong sut ahi ve. Hong sut ciangah ken zong pia. Tua numei no tan nih in ah a mitsi sai dan a thu gen ta. Bang gen hiam cih leh, sanggamte aw, hih ka mai-ah hell om hi. Hih lai-ah ka mai-ah hell om hi. A sisa, tua teng, tua teng, tua teng, tua teng, hell a om ei, tun ka pei, ka pei ei, cin kawk ziahziah. Ama suahna ah a site minpi nangawn hong lo mawk ahi. Tuate pen a innkuanpihte hong om ahih ciangah hong ki-ip zo lo, hong kap, hong kap, hong kap. Biakinn sung khempeuh kahna aw dim. A tawpna ciangah tua nun bang gen hiam cih, tuma kal khat lai-ah a si, kei hai taktak ing ei a ci pa zong tun hell khuk sungah om a, kei hai taktak ing cin awng awng lai hi ci. Lawki hi lopi tua. Lawkite hi lo tua, Khristiante mah. Tua hi ciangah i tel dingah tu zana pen hih lai-ah na lasak theih, na thugen theih thupi kei ve aw, tua thupi mahmah kei ve. Buddhist ten zong thu a gen thei ve. Hindu ten zong thu a gen thei hi ve. Hua lai-ah Muslim te zong sih nading ciang nangawn hanthotna a pia zo hi ve. Tua thupi masa kei ve aw. I tel dingah sih khamuanna ka nei hiam? Amen. Amen. Sih khamuanna ka nei hiam? Ute naute, tuzan hih dotna dawng ding hiam e? Mi kim in dawng ding hiam? Lai Siangtho sungah hong gen ning, a kiphumcip kha mangthang pawlkhat om hi. Lai Siangtho khawng maw a gen thei zalzal khempeuh a piangthak na sak uh leh, ei sang dawi in lot ngah zaw hi. Dawi in lot ngah zaw hi. Mate a lian 4na sungah dawimangpa'n Jesu a ze-et lai-ah Lai Siangtho siksan hi ei dawi in. Bang ci ta? Hih pan kikesak suk lecin, Lai Siangtho sungah a gen mah bangin vantung mite na khe le lei-ah kitah loh nadingin hong dom ding hi. Dawimangpa'n Lai Siangtho man setset ahi ve. Ei piangthak a kisa mahmah ten i tawi hi a tun. Hong lam vo ci dan hi. Om lo lel ding ai teng. Ei i pianthak zawh a Jubilee bang la nuam zaw se. Pawlpi sung bang a kinteksak lua kisa. A zan ni khawng a hong lutte bang leng la dan a tuat zaw se. Ai hong Lai Siangtho nang mun bangzah lot nga, mun bangzah sim, bangzah nuntakpih. Hawm cih taka na hawm bia leh. Dawi in maw, dawi in maw. Lai Siangtho mana Jesu kawk khekkhek ai ve. Jesu kawk khekkhek ai. Dawi in maw, hun khenna khawng a tel dan. Marku a lian 5 na en uh. Gadaras gamah Jesu a pai lai-a hanlak pana dawi veipa in dawn thei zawzen in a Jesu kiangah bang ci, a hun tung nai lo a ko bang hong cih sawm na hiam? A thuak ding uh bel tel lua, a iang a hun tung nai lo cih tel lua. Dawite in hun khenna khawng a na tel mahmah hi mawk. A iang Lai Siangtho a tel khempeuh Pasian mi hi lo. Topa nong telsiamsak ta hen. Lai Siangtho a tel khempeuh Pasian mi hi lo. Saklama kamsang, Mizo gama kamsang nu in, Burma gam Zo gamah dawite Lai Siangtho sang mun nih a nei in, Lunglen 24 a koih in, kum 4 tuak Lai Siangtho sang kahsak in, BTh pia ci. Tua khit teh Khristiante lakah nasem dingin dawite Lai Siangtho tawh kuan hi. Ei lakah nasemte maw, buaih ngah sa vive. Nang an nek thungen lo khat in baih ding maw tu. Lup thungen nangawn tu dong amen kipia mengmeng lo khat. Tua buaih ngahsa khat do nop ding maw. Om mawkmawk thei nawn lo hun nunung hi ta. Amen. Amen. Na buaipih ding tua hi ve. Biakna sungah i buaipih ding pen ABC te nawn lo. Tua hi ve, i gen ding tua hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tun ei teng mahmah tu zana kipholak ding, ki-im nawn lo ding. Zing le thai cihcih kul lo. Jakob a lian 2 a neu 19na ah, note in Pasian khat bek om cih na thei uh hi, hoih mahmah hi. A iang dawite in zong um in ling keuhkeuh hi ci. Ei ling nai buang khang nate. Ling lo lua kisa, na khut lam in ci ta le zong sawm nai lo. Sialtal kap di bang. Khatkhatte bang lawi mi en bang. Ling hi ci a. Tua lai-a dawite pen ling keuhkeuh hi. Ai a, dawite pen um a ling keuhkeuh ta leh amau le vantung gam kisai lo hi. Lai Siangtho sungah khamangthang kiphumte maw, a lamdang veve dan pen. Khatvei Paul in hih dana thu gen in, Jesu lungdamna thu a gen leh numei khat in a gei pan ni nih sung ci zaw nei, tua numeinu khauh pai na zau ia, na ngai, ni nih sung. Bang gen hiam cih leh, hih pa pen Pasian mizat pa hi, ama thugen ngai ta un. Hih pa pen Pasian mizat pa hi, ama thugen ngai ta un. Hei, hih pa pen Pasian mizat pa hi, ama thugen ngai vo, ci-in nupi khat ni nih sung ot cih taka awng. A ot pen maw, dawi thu hi vet lo. Hih pa pen Pasian mizat pa hi, ama thugen ngai un, ci-a a awng awng pen, a ni nih khit takteh Paul in nopmawhsa ahih manin tua nu sung pan dawi hawlkhia hi, ci. Dawi vei na hi gige ai. Pulpit khawngah awng awng a dawi vei tam mahmah hi. Ken bel hong muang khil lo hi ve. Na khasia kei peuh. Hih lai pana se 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 a ci khempeuh hong muang lo hi ngei. Tua nupi nu zong hih pa pen Pasian mizat pa hi a, ama thugen ngai ta uh hei a ci daidai pen ni nih khit teh Paul in a sung pan dawi hawlkhia hi ci. Khami khat hong pai le nasia mahmah. Khat hong pai le zong nasia mahmah. Ahi hang a nih uh hong kituah le kilem nawn lo. Bang hang, vei khat nei. I vei kibang le kilem ding hi ve. Ngaihsut ta khi ute naute. Na kam pan a ging khe khempeuh hi kei a thupi. Sih khamuanna ka nei ngiungeu hiam hi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Sih khamuanna ka nei hiam? Sia Pum Nang kiangah, Sia aw, Pasian sathau, Pasian nasem khempeuh Pasian sathau nilh hiam kici-in a man bel. Pasian nilh lam inteh. A uanau nilh zong om inteh. A pawlpi nilh zong om inteh. A biakphung nilh zong om inteh. A tawpna amah le amah kinilh zong om inteh. Ken tua mansa mahmah. Tulai-ah Pasian nasem khempeuh zong pen Lai Siangtho in a vekin suaktasak lo hi. Nangma min tawh thu hilh ung a ci tampi tak zong hell a pai ding hi. Mate a lian 7:22, 23na gen hi. Tua hi ciangin u le nau teng in ah ei behpa, ei khuapihpa, ei minampa i tentoh kei le cia, tua tentoh a hih lai-a benediction hong kipia khawng na theih kei le Pasian sathau hi lo, beh sathau. Nipi ni zingsang ciangah i Topa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Kha Siangtho kihontheihna thupha in tuni a kipan note khempeuh tungah hong om tawntung ta hen. Nang bang a nuai-ah beh sathau. Na pusuate beh sathau te pusua. Ute naute, tu zan a maw, na dinmun thupi kei ve aw. Dawi na hawlkhiat thei zong hi masa kei naw a thupi. Vantung a ka min a kigelh nai hiam? Amen. Amen. Vantung a ka min a kigelh nai hiam? Stephen maw, a si ding te vantung en in nui ci lel maw? Suang tawh kideng hi ve. Bang hang? Sih khamuanna nei. Naupang numei no a si khat pen, ka mel theihte khat pen, numei no hi in ah, a lupna a lum pen Sia Kam Hau hong pai lai ahi ve. A Sia Kam Hau i Khamtung gamah hong thancil lai ci mai ni. Kei neu lai khawng hi in ah. Tua lai-ah pen la, i Khamtung gamah la paw mahmah pen bang hiam cih leh, puanpak silh sa in, kei ka lengto ding, a nopci gamah Jesu ka mu ding. Tua pen Sia Kam Hau hi hong thancil lai-ah nasia tak a i Zogam hong lok kai ve tua lai. Mi khempeuh in tua sa hi mai, Sia Kam Hau nawkna peuhpeuh. Etsiana kisa ziahziah. Tua laitakah numei no a si khat pen a lum dildel a si dinga puan kikhuh pen langsa in ah, puanpak silh sa in kei ka lengto ding a ci. Ama i zak khopkhop a sa hiauhiau. A gei-a nupi tengin, "Nu, i lawmnu a gim kei i sak le lai dang sa mawkmawk zen a," ci. A puan a lem uh leh amah pen a husan na bei lian e, na sim uh a. Tuate maw a hehnepna nop hi ve nute. I sih ciangah a hing laite hehnem pen Salmon hi loin a site mah ahi. Hehnepna nop hi ve nute. Kei bang ka pianna nu hong nusiat lai-a pen a ngetphia a khuak tungah hong nusia hi. Ni nih le zan nih a pau vet lo, khua a phawk vet lo pen a laitah lian dingteh hong pau in, ka omna nuam taktak kei cih nih vei gen in tua tawh hong si in. Tua maw sih zan hah ni-a pen a kap a khitui luang khat zong om lo. Nupite la sa in, inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Thangvan dong i tun ciang ni a tanna gal khat lam ah nopsakna gam lam ah kikhel a i nopsakna ngah ka om nang khua ai. Tua khuapi nuam khut tawh bawl lo tutsa a la kisa pen nupite thangan ong dingin ong lam maw? Khatkhat ang kibelap kibelap in ka inn sung ding uh a kilam. A tawpnate nupite om thei lo ahih ciangah ka nu hankuanga kikoih pen a hankuang ong tomto in a fek uh a lianga pua in ah zan thapai a, tua khuapi nuam khut tawh bawl lo, tua gam eimah a ding tawntung vantung mi la a sa. Tua bekbek sa sa in lungdamna khitui kiluang in lametna tawh kikap ziahziah in ka nu hankuang pua zan thapai a kilamtang hiang mawk ai. Tua sih khamuanna hi baw tu tungah kong gen lo pen. Halleluiah. Tua hi kei le maw, a taktak a ci le hih pen muat lam man aw hi ve. Hih pen maw setkan pai-ah a si thei hi ve. Hih leltak pen maw na khaksat lo hi ven. Bei thei hi ve. I nunna bei thei hi ve. Tua ahih manin tuzanin na husan tawp bei leh koi lai-ah pai ding na hi a? Mi pawlkhat bel sipak dia amah le amah kilamen khol lo. Kilamen khol lo. Lim langah kiatte zong lim ci kisa lai le le. Ai khong zong to tuaksa bengbang dia le. To tuaksa bengbang inah sipak ngai khol dia ci. Tua bang khawng min Jesu in tua gentehna khat gen ahi. Khatvei mihau mahmah cin a yang a hai cici ciate. Mihau hai zong om dan ahi. Na heh kei to leu cin maw? Dollar ne a hai khawng om. A Lai Siangtho a bel dollar ci lian gen maw? Na heh pahpah to la. A yang tua danin na la thei leu cin hoih sai. Khatvei dollar ne a hai khat om cu. Amah le amah ki-et ciangah a nai tha la hoih sa. A inn bil a lo bil la, a payment khit hi lai ahih ciangah amah le amah hau kisai ciangah a tawpnate tua a hai mihau pan bang gen hiam cih leh, ka kha aw, a nuam theithei in om in. Hihte nene dawndawn aw ci-a hong biakpiak in. Tua le Pasian in mihaipa aw, tuzanin na kha kila ding hi ci. Tua zanah a kha kila a, a neihsa khempeuh midangte in luah hi ci. Tuni-a i nai tha khempeuh pen i nusiat ding ahi. Hih lai-a i thun khempeuh pen a muat ding pumpi puahpuah hi. A yang tu sanah i lungngaih ding pen a si thei lo a ding ahi. Amen. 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 Tua manin ute naute tu saninah thu ngen ni. Ethiopia mangpa in Lai Siangtho simsim napi in thei lo hi. Philip va pai phei inah na Lai Siangtho sim a khiatna na theihna a khat in hong gen lo a ken kua thei ding. Ci hi thian maw kai ve. Ken tua saihsa mahmah. Upa pawlkhat zong i khawng chairman sep khawng talent mahmah, a yang a sungah om khawng. I thian lel. Saih mahmah i. Ethiopia mangpa dan. Tua ciangah pawlkhat leuleu pen biakna makai khawng sem napi in a sungah nuntak kingah om lo ahih ciangah Johan a lian 3 a neu 10na ah Jesu in Nicodemus kiangah Judah mite sia hi napi-in suahkikna thu thei lo lawmlawm na hiam ci lel hi. Tua dan khawng zong om hi. Tua hi teh ka tawnna thungetna khat hong sam nuam hi. Ka tuahkhak pawlkhat hong gen hi. Ken nidanga khulseih ka bawl teh kilam ziahziah le lungkim kha pahpah. A lam ziahziah ciangah kei lawhcing kisa in nui heihai in. Ai ang a mai kumte pai leng a tua teng mah vei hi tha pai. Bang hang hiam cih leh lam i cih pen a kha lam zong om, a music lam zong om. Music siamte bang bang gen hiam cih leh music hong leng maw, paak nangawn pen music a za paak le music a za lo paak pen a paak dan kibang lo ci maw. Music kha maw. Vok gei nangawn a music hong le a vok khang tuam ci maw. Tulsa Sia Kham No in Sia Mung vok khawina ka va pai le mun nuam a sungah ka lut sawm le a vok cingten na puan uh suah un la kisil phot un, na natna uh vok lawh khan uh teng ci ta zen. A vok cingte puan a tuam a om. Tua silh lo a kilut thei lo. Kisil phot ngai ci. Vokte kha lau luai vawh khak ding. I natna i lawh khak ding. A lam khempeuh pen Pasian kha zong om, Pasian kha lo zong om. Ei Zomite pen a limlim ah revival movement khat in hong luan mu le laih ciangah music za pongpong leng kilok le liang. Tua ka pianthak dan zong i khol kei. Pen bong et le za kilok lo mu se kei. Kilok le liang e. Tua pen i pianthak man hi lo in maw. I zongsatna khat hi lo. Amah khumsei khong tam khin lua maw. Kawlgam khong pan siang tam pai khin lua. Malaysia pan nong tawm khat hong kivei pian a in sia. Ka teng a zong sang. Na pi tak kina cina le cina. Ai ci thei lo te nong na khipi na tak. A ka pi tak thei lo te nong a min na phe sa. A music to kituak a min na phe. Tua bel koih photo. A nihna ah a kapkap khempeuh a piangthak ka sak le hi tuan lo. Khulzei ka bawl ciangah nidanga pen khitui pen ken na sia sa lua. Khitui a tuh cih bang om ngei kei mah a ci tangtang tu dong bel a ci. Kikap ngeingai. Khulzei bawlbawl. A tawpna ciangah man taktak dingteh a piangthak taktak teng hi lam hong pai un la, a thak taktak lo teng hi lam hong pai un ci leh tua kapkap teng mah a kitel nai lo lam kikhin haihai kei uh. A no teng a bang ci, zan ni a kiban, zan a la kiban a kapkap teng hi lo maw ci leh hi mah. Tel lo maw, tel mah. Thei lo maw, thei mah. Um lo maw, um mah. Tua leh a koi ci dan ci leh ka hih theih lohna khat om. A tua la en i piak theih bat la hi lo. Pasian kiang pan bek hi ve. Amen. Amen. Ei piak theih leh tua bawl heu liang a puan gen nuam liang. Tun nitakin palbawmpi khat tawh hawm thei nang nang. Hi thei lo. Tuzan a zong ken hong pia thei lo, na tel ding uh ah. Speaker pan pia thei lo. Kei khamuanna nei kei ci leh Pasian mai-ah kiko khawm ding. Kha Siangtho in hong pia ding hi lo. Khut beng in a muak siasia nei buai. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel a biakna vai teng zong sang lel. Ki-apna sam leng khuaipi lal bang hi nan. Pawlkhat bang suai e. Pai the thu pong mawk. Teci pang khong a suai pian khong om hi na. Ko kiang bang a Sia Khen Mang in, nga beng Sia Khen Mang khat ve. Guai teci pang nuam a mi a, a ci leh a nung a papi khat in, i teci pang nu kikhawm kei ve. Teci pang bang a tua mah kinei dan. No kiang khong a om diam o. A tuate bang amau pang nuam the thu e. Tuate ki-apna suai ngiat khong zong om hi na. Sia Thang Khan Kam hong pai lai-a nitak khat cidamna thu gen. Dekui na a ci leh nupi khat pai. Tua ciah kik. Thaguina tua nu mah pai, kawngna tua nu mah pai, taina tua nu mah pai. Sagih vei a sak amah bekbek paipai ahih ciangin a gei a upa khat in na en en in, ahi dah natna nei a nong kikhop zawh zong hat si te ci. Amah a natna nei lua zong hi lo, a ki-ap suai. Note in biakna a puatham teng na kin mahmah uh a, ci lel hi. Tuzan i lungtang kisik ding hi a ngei uh teng. Amen. Amen. I lungtang kisik ding hi a ngei. Sih khamuanna i nei hiam? Ka gen zel, Lalnunsang in ah, 1997 April 29 ni-a ka pianthak pen, ka pianthak ma April ni 1 pan 28 ciang thusuak ka ngah ci maw. Piangthak nai loin thusuak ngah. Piangthak nai loin kha na sem. Tua dan khawng om hi. Pulpit ah na din manin pum khamuan ken aw. Mosi pen Pasian aw za a Egypt gam pana paikhia hi. Teltuam i ta zilate aw i cih mawkmawk hang. Teltuam pen Mosi ahi ve. Ahi hang gamlakah a suak teng pen Pasian aw za a tuuno sisan tawh, bangtung sisan tawh a paikhia hi lo hi. Lamkal suak hi lel hi amau. Ei zong i pu i pate bangtung sikita tawh lawki pana hong paikhian. Ei teng taktak bel a diakdiak a lamkal suakte ei lel ve. Lamkal suak hi lel ve. I biakna pen gamluah bangah a luah suk ei lel ve. I pu i pa lai pian hi lel, tu dong lai pian hi lel ve. Tua hi ciangin na pa Khristian ahih manin Khristian na hih laikhak le tahuai hi. Ka pa bangbang ahi zongin kei bel Khristian hi taktak ing ci-a nang le nang kitelna hi ve aw. Amen. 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 Tua manin ute naute, tuni-in Pasian thei hi kei na nei hiam? James Pau Pu in ah i nuntakna amah khan a om loh dan bangci gen hiam cih, US gam a mi khat in lai-at in ah ni khat in kilometer 5 ta lam siau le cin kum 80 na dam ding hi cin lai-at in tampi tak khawngin hauh lawh zawzen napi in a lai-at pa tua kum a si cin. Mihing tua dan hi lel hi. A pil pen teng a khanto hi peuhmah. Doctor Thuap Thu Mang ah i sia Do Kham te teek tuan lo hi a si maw. A hau pen teng a khanto hi peuhmah. Cu lupa ka et leh tu dong lamdang ka sak pen bang hiam cih leh, vanlengmang Japan gal lai-a kipan tu dong tampi tak om ahi. Tuate a thu ka kan ciangin a len zawh minute 15 te wifi lai piatin tu dong kimu lo hi cih vive. Lengto minute 5 te wifi lai piat ciau. A kiatna la kithei lo. Tuipi sung tu hi ci la kithei lo. Man cih taka mang. Tua teng vanlai a tu dong om lai maw, lei sung tu maw, tuipi sung tu maw, kitel lo. America te bangin vanleng kia khat pen ni 70 sitset, tembaw 20 tawh tuipi sung zong a zimo tembaw tawh phek lek a ummawhna teng uh. Ama len nading lai nuai khempeuh a vekpi a zui. Tu dong mu lo hi ci. Vanleng mang nak tam. Tuate kuan kan zo a ya tu dong mangthang hi. Luang le van kipham lo ahi tuate. 2000 le tu 2005 lai maw, hih America Columbia rocket khat, Columbia rocket khat pen leng in ah huih lakah ni 16 sung leng, a sungah mi sagih tuang, numei nih le pasal nga, nai khat a tai 17,500 leng. Tua Columbia rocket pen, tua rocket pen hong tuk lian ding teh a innkuanpihte in airport ah ngak zihziah a hong leng teuhteuh pen a tuk ding minute 16 sak lian ah kia in a pekpi a kuang in a sungah teng tawh si. A sih ciangah nupi khat kihehnem zo nawn lo. A pasal pa hi ve. A tate nih tawh a dawn ahi ve. A pasal pa i ciah kihehnem zo lo in airport tengah kitom ziahziah. A mante tumtuah. Tua pana kihehnemnem kingah zo lo. Billy Graham i a center kipuak. Pastor khat in counseling pia. Bang dinga nang hih zahtakah kihehnem zo lo na hiam a ci. Tua nupi nun bang gen hiam cih leh, ken letkhan zo lo, hih sihna letkhan thei lo. Ko mi mawkmawkte hi lo. Ko maw, ka neu a kipan Pasian thu umte. Ka pasal in zong tun rocket sungah thu ngenngen hi. Ko a zi le a tate in zong zingsun zan thu ngenngente. Bang hanga sukha mankhamte in zong a tuah dinga kilawm lo pen ko Pasian thu um mahmahte in tuak ka hi uh hiam? Ken hih thu pen letkhan thei keng ci. Kah cih takah kap ziahziah. Kong ko mang ta. A tawpnate tua pastor pan bang gen hiam cih leh, tua leh sanggamnu aw, khat hong dong ning, dotna khat hong dong ning. No na nupa uh a Pasian na up uh pen na sih theih loh nading uh a na up uh hiam? Ahih kei leh kisi thei leitung ahih teh i sih khit cianga ding hi ci-a na up uh hiam a cih leh, a lungtang Kha Siangtho in lawng lian in, tua pana lungdamna khitui luang kelhkelh in khamuanna ngah lian in. Aw, Pasian ka up uh pen sih theih loh nading hi kei mah in, sih theihna leitang ahih teh ka sih uh cianga ding hi mah ei, ka pasal tawh kimu ning ei ci khamuanna tawh khitui luang in teci pang thei ci maw. Halleluiah. Sih theihna leitang hi sanggamte. US zong han om hi, Zogam ah zong han om hi. I kibat loh pen i nek kibang lo, i zat kibang lo beka han om tuak ahi. Na nunna lungmuang keng. Pallunte zong tualkia thei hi. Tunin na lau kha lai lungmuang ding ci bang teel in. Zekai ken, zing le thai ci ken. Ya, i siamah nute khua ka pai khatah ka tuah kha khat hong gen le, pasal khat amah le amah zong kimuang in te zong muan huai khat. Ka mai-ah hong tu hithiat. Tentan hong kah. Ka pau khempeuh a lum a le tang dawng den. Kei zong mai nga bawk, dingsak tusak, dingsak tusak. Ka ut bangbang a hih ziahziah. Aman zong hong hih ziahziah. A mai kum ka pai teh a biakinn khang uah han om in, tua hanah an ne khin cim thawngah ka vak leh, a nung kumah ka pai a, tua a tupa pen hanah a min na kisuang maw? Kei zong a pawlpite sang, hih pa pen nungah kong pai a, ka mai-a tupa hi lo hiam, a ut ut a hong paupih khat hi lo hiam ka ci. Hi mah, hi mah se. Tua le bang dinga nungak kong pai-ah a ut ut a kampau pen hih lai-ah kisial thei hiam? Aw sia, a sih dan maw, lamdang lua, mulkim huai lua. Beng dinga kah, pai, singtungah kah, a thau tawh kah, singdawn a tun ciangah a kihei le a thau kesuk. A thau gingin amah khato, amah kesuk. Ua zato pai dingah a paipih uh leh lamkal a si. Tua pana hong kipuak. Hiah hankhuk tung. Pallunte zong tualkia thei. Tamu ka pai khata Pidawta sabengte pen Tamu pana ni thum paina pana khat thau tawh kikap khial kha uh. a thau king khial kha in a lawmpa ban kap tan in thum bek ahih ciangah a lawmte gelin puapua in ah, a sawtna teh ni thum bang pai le Tamu kitung pan ding hi thei ngiat lo, si ding hi ta, a si ding teh tua a liam pan, lawmte aw, ka sih zenzen leh ka luguh ka zi kiangah hong tutsak un aw, ci a vaikhak ahih ciangah, a sih lian ciangah a lawmte gelin, lawm aw, na luang lah inn tun zo kei nungin, na khasia kei aw, nong vaikhak bangin hong sem nung ei ci. A sih pheta a kawng tem dokin, a ngawng tan sukin, a pumpi teng uah suang tawh vukin, a luguh pen, a lu pen zan thapai a bel tawh huan. Huan, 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 huan in, zingsang khuavak ciangah a sa teng kheuh sitset in, a guh kia pua. Tamu a tunte Pidawda pana cycle 40 dingin dawn in, Pidawda a tun ciangah tua a luguh pen piphuah tawh, nahtang tawh a pum ding a ban ding zomin, a puan teng silhsakin han a kivui. A pai lai-a pen sai beng ding, a pai lai-a pen zangsial vompi ngaltang beng ding a pai. A tunte luguh bek tung. I nuntakna tua hi lel tak ahi. Na khamuang kha deh. Na nuntakna khong a si thei lo siklum pai na kisa kha deh, ute nau. Minute pai-a a si thei i nuntakna ahi. Kong lak na pai ciang maw, han khuk lakah a vakvak hi maw kei hi, ute nau. Lauhuai khia lo mahmah i nuntakna pen. Zomite inn ah an ne a kong paite, thuzasak a tamzaw pen accident ngei ing a ci vive hi. Pasian hehpihna tawh si keng a ci bekbek. Accident lo om lo. Topa in hong kep lai manah a kinungta ve. Tua ahih manin si mawk lecin, ko Zogam a cycle khong ka na kibutbut uh hang, hat mahmah ka cih uh teh, meter 20, 25 khawng bek ahi. Sih pakpak na dih lo. No a pen hat lo na cih nangawn uh pen 40, 50, 60 hi ve. Tawm khat khial kha leu cin, han khuk uang gen ahi lo pen, na vak uh teh Topa kepna a om manin, Topa kepna om kei leh singlamteh tawh a pai khawmkhawm na hi ve uh. Koi lai-ah kiphut lian dih ci a kitel lo. Tua hi ei, ute naute. Tua manin tuzanin kei si leng, na sihte hih lai-ah D-te, Z-te, C-te hong thupi kenteh. Leitung khempeuh zah a manpha zaw na kha thupi. Halleluiah. Tua manin tuzanin kua pawl, kua pawl ci om kei. Koi ban, koi ban hong pai ci om kei. Hih lai pen DZCC te biakinn hi lo. Tua dingin ngaihsun ken, Topa khephungah a hong hi teh. Amen. Tua manin Topa khephungah om nai manin zingte cihcih nawn ken. Nang a dingin ni thak kha thak hong tuam suah lo ding hi. Tuni kei a ding hi ci-in. Amen. Tua manin tuzanin kei si leng ka kha kua pai ding hiam? Pasian thu thei mah ing. Zong um lel ing. Zong telna khat nei ing. Ahi hang khamuanna taktak nei ken a cite, tuzan Jesu khephung zuan khawm ding hi. Speaker pan zong hong pia thei kei mah. Kha Siangtho in hong pia thei hi. Kha Siangtho in hong guan thei hi. Tua mah thupi hi, na ngah mateng tua hi na zon ding. Halleluiah. Tua manin ute naute tuzanin khatvei tua Jesu khephung zuan khawm. I vekpi in ah i omna tekah khatvei na mitsi. Ute naute, na kiangate ngaihsun kenla, na innkuan le na pawlpi zong na hih ci koih phot inla, nang le Pasian na kizopna tuzanin ah na na lungngai lian dih. Sanggam aw, kei si leng koi lai pai ding ka hiam cih sih khamuanna na sungah a kician sitset in na nei hiam? Na neih kei leh ki-im nawn ken aw, tuni tak ki-im nawn ken aw. Na neih kei leh na kiangate khem thei ni teh. Na mai-a dingte zong khem thei ni teh. Nang le nang kikhem thei lo ding na hi. Nang le nang in kitel na hi. Pasian zong khem thei lo ding na hi. Tuni-in kum bangzah na Khristian a pai khin zongin khem nawn kei in. Topa hong um mah ing, hong thei mah ing, hong tel mah ing, ahi zongin sih khamuanna ahih leh kician sitsetin nei keng na cih leh tuzanin Jesu khephung hong zuan ding hi.